Laprezidant aktiel fer ont a tout Lil Moris. Li fer tout Lil Moris gagn onte. E sela, o moman kot nou pe selebre 50em aniverser nou lindepandans, e kot pou ena Prezidan de la Repiblik de Lind e dot invite de mark de letranze. Li terib sa. Omwin, si li ti ena ladesans de retir li. Me non. Li prezant enn defans ki anfet enn fason de pled koupab. E sa, li kler. So avoka ladan, se Ivan Collendavelloo. Li pran sa kom zafer kriminel. Gard silans. Onte, onte. Sa manier ki li swadizan defann li la, li pa dir li pe pled koupab. Li pa vinn dir li pa'nn servi kart, li pa dir li pa'nn pran larzan atraver sa zistwar de Sobrinho la. Tousala li pa dir, li vinn prouve. Li vinn prouve, me tou inn prouve. Tou inn domenn piblik. E parski defans enn avoka ou kriminel, pa dir nanye. Pa dir nanye, drwa o silans, laont, fransman. Nou, nou panse ki lasolision ti pou sinp. Li ale le pli trankilman posib. Ale, papa, pas la, pas la, li oubliet de listwar. E nou ti pou propoze ki li ale e ki le vis-prezidan aktiel, le vis-prezidan de la Repiblik aktiel, agir kom prezidan ziska prosenn eleksion zeneral.